pia, i biak Pasian min phat masa hang. A nihna, siapa pia hi zongin ah, khangnote, khangno makai, u pawlpi makaite hiang hun hong pia, mimal tungah le hong kikhawm mimal tungah hiang nakpi takin lungdam thu hong ko ing. Inah, nawhsuk pah saisai lel nin mate. Tuni tak i Lai Siangtho sim nadingin ah, Kumpite nihna a lian 2 a neu 21 pan 24na dong sim nuam hang. Kumpite nihna a lian 2 a neu 21 pan 24na tan sim ni. Tua ciangin tuinak ah amah pai-in a sungah ci lawnin, Topa in hih bangin ci hi, hih tui a hoihin ka bawl khin hi. Tua kipanin sihna ahi a, tatolhna ahi zongin piangsak nawn lo ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Elisha kampauna tawh kizui-in tuni dongin a tui hoih hi. Amah tua lai panin Bethel ah paito hi. Lampi ah a paitoh laitakin khuapi panin naupang neu pawlkhat hong paikhia in amah zahko uh a, paito in, nang lukolhpa, a ci uh hi. Tua ciangin amah a kimah khuadak a, amah in amaute a muh ciangin Topa min tawh amaute a samsia hi. Tua ciangin gamlak panin vompi nih hong pai-in naupang 42 balnen hi. I simkhiat Pasian kammal a thakin ah i tankim a ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni tak hih bangin ah, ZCC Youth Service khangno hun ah hih bangin ah hun ka ngah theih manin nakpi takin lungdam ing. Inah tuni takin ah khangno hitaleh, tapidaw nuntakna hi leh a kisam mahmah Pasian kammal hi. Kumpite nihna a lian 2na buppi phial hi in ahi zongin ah tua buppi gen kei ni in ah, Kumpite nihna a lian 2 a neu 13 pan 25 kikal lak gen nuam ing. I thubulphuh dingin ah gimlawh, metlawh, suplawh cih bulphuh nuam ing. Gimlawh, metlawh, suplawh. Hih sungtakah hih thu i lungngaih tak ciangin ah bang thu kimu hiam cih leh, Elisha, kamsang Elisha, Pasian nasempa, ama mai-a Pasian nasem ahi, a senior pa ci mai ni hiam, Elijah pen Pasian in ah, a tomin gen ziau ni in ah, Pasian in ah lato in ah, vantungah lato in ah, mang vingveng ci mai ni. Muh theih nawn loh, lawn theih nawn loh, a den mah kikhawlkhawl pen hingtangah kilato in ah, a tunna a van a kahto cih ciang kithei in ah, kimu nawn lo in ah, lungzuang khasia in, heh lua in, lungzuang in khuangai in ah, amah guak kei bek Pasian nasem ding hita, ka siapa in hong paisan ta, ka siapa pen Pasian in ah, a nuntakna la ta, pumpi mahmah hingtang in lato ta ahih ciangin ah, ci-in ah lungzuang khuangai in ah, a puan nangawn bal kek in ah, khasia takin a om laitak hi a. Tua sungtakah bang thu hiam cih leh, Jericho khuapi, Jordan gun kantan in ah Jericho khuapi hong pai tak ciangin ah, Jericho khuapi ah a thu teng, amah i thuakna teng zong Jericho khua a kamsang, a kamsangpite in thei in ah, Jericho khuapi a tun tak ciangin ah, tua kamsang 50te in ah bang ci hiam cih leh, kote na Topa hong zongsak in, ci hi. Kote na Topa hong zongsak in. Ko hi Jericho khuapi ah nang bangmah in ah kamsang sem, Pasian nasem mi 50 om ung. Tua ahih manin ah hih na Topa pen a minthang mahmah Pasian nasem, minthang mahmah Pasian mizat mahmah kamsangpa hi a, amah tua mang cih om lo cih ziau pen hi thei kei. A nong khemna zong hi mai kha ding hi. Jordan gun kan phei in ah, tua khit ciangin ah nong kileh kik tak ciang nang bek om ziau a, amah om nawn lo cih pen tui in tai hiam, ahih kei gam sungah ken ah mual ah kia hiam khat hi ding hi. Tua ahih manin ah bangbang hi leh, na siapa kote hong zongsak un. Ko a ding zong ka siapa uh hi, mate. Pasian nasem khat, maban Pasian nasep ding tampi om lai. Mangthang cih, bei cih pen na mahmah hi. Tua ahih manin ah na siapa uh, ka siapa uh, ko mi 50 hong zongsak in, ci-in ah a khuan ngen hi. Khatna, ka puai masa dingin ah, Kote na siapa, na Topa hong zongsak in. Kote na Topa hong zongsak in. Nang Topa la hi a, kote Topa, kote siapa la hi a. Tua ahih manah mangthap cih pen i om nuam lo hi mate. I lungzuang hi, kikhuangai hi, kithanem hi. Tua ahih manah siapa pen zong ding hi hang, gam sungah om ding hi. Nang kilato hi na cih hanginah na mithai kha ding hi maw taw. A mangmu khawng hi kha niteh, hi taktak lo ding hi ci-in a um zo lo ahi ve. Israel ko kho mah ni ei. Mate. 50 in zong leng mu peuhmah ni ei. Hih gam sung, hih Jordan gun kuam kimkot, hih gam sung teng pen i theih mahmah hi. I gam hi, i lei hi, tel lua hang, zong ding hi hang. Bang ei a, ken a kia maw, ahih kei leh lui a taih maw, ahih kei leh guam sunga kia maw, cih banginah zong leng mu mahmah ni, ci a nget teitei tak cianginah, zonkhuan a nget teitei tak cianginah Elisha inah, pai mai ve uh a, va zong mai ve uh a, tua banga um lo na hi uh leh va zong mai vo, ci-inah zonkhuan a piak tak ciang amau zong va zong hi ci. Va zong inah ni khat zong mu nai lo. Zon citak zong gam sungah kikhen mate. Ka lasai kamsang Elijah zong ding pai vo ci, amau kamsang 50 ahi ve, mi 50, Pasian nasem vive mi 50. I siapa, i topa pen, Pasian mizat mahmah pa pen, mangthap cih pen khong a sa, humpinelkha in petlum maw, sa ang in petlum maw, migilo in thatlum maw, ken a kekha a, en a mu man lo maw, ci-inah zon cihtak zong ni khat cingta mu lo, ni nih zong mu lo, ni thum zong, ni thumna tak cianginah mu tuan lo. Ni thumna tak ciang mu tuan lo ahih cianga, Elisha kiangah hong ciah kik un ah, Elisha kiangah, Topa aw, i siapa Elijah, ka zonzon uh pen mu zo kei ung, ka cihna ding thei nawn kei ung, gim peuhmah ung, tawl peuhmah ung, i siapa, ci-inah a gen leh kamsang Elisha inah bang ci hiam cih ve, ka ci ve. Na theihna uh a, kong phal hi lopi uh, kong phal hi lopi, kong phal lopi, kong ana tak cianginah no mipi deihna inah mate, va zong vo. Na lungkim nading un va zong vo ka cih tak ciang a pai hi uh teh, kong phal zong hi masa lo hi, na theihna uh hiam? Ci-inah a tawpna tua tawh thukhum hi. Tua bangmah inah tapidaw nuntakna sungah khat veivei cianginah i Topa thu kidong khol lo in eimau tupsan in mate. Eimau i thahat thu peuh suanginah a Topa mai peuh kizon sawm hi. Thahat thu hi lo inah kha thu mate, Pasian thu, Pasian deihna bang, Pasian nasemte deihna banginah nungta gamta peuh leng kimapai inah gim le tawl, i pumpi taksa gim lo tawl lo inah Pasian inah hong ompih in hong zawhpih hi ci-inah a masa in gen nuam ing. Tua ahih manin Pasian pen thatang hat thu tawh zon sawm kei ni. Mate, thatang hat thu tawh i zon sawm leh i tha gim dinga gim lawh ding hi hang. Ahi zongin amah deihna bangin lungsim le thuman thutak tawh zong leng Pasian maipha mu inah Pasian nasemte tawh kamkum khawm leng i mapai in kigim lo tawl lo inah Topa in hong koih dinga gim lawh lo tawl lawh lo ding hi hang. Tua hi lo a eimau hanciam thu a, sia aw, ko tua ci nuam, tua ci nuam ung ci-a, siate kiangah tua banga ei deihna bang beka siate i kalsuanpih nop leh tua pen gim lawh ding hi hang ci-inah a masa inah gim lawh tawh kisai inah gen nuam hang. A nihna, metlawh. Leuleu ai lawh cih takte zah lawh beute sam lo maw? Metlawh. Metlawh cih tak ciangin a sung munah bang thu hong om leuleu hiam cih leh, tua kamsangte mah, kamsang 50te pen a masa pen gim lawh hi ta ahih cianga maw, amau zong a lung uh tawm khat bel hong neu pian sam hi lo dia. A dena siapa kiang va pai nung ei, va tua ci nung, va zong ning ei, zon khuan pia o a cih pen tu bang hong ci ta hiam cih leh, sia aw, hong ci ngeungeu ta hi ve, hong kiniamkhiat zaw deuh ve maw, bang hang? Gimna pawlkhat tuak mawk ahih cianga, Pasian mipa thu mang lo ahih cianga, Pasian nasempa kamsangpa Elisha thu mang lo ahih cianga bang hong ci hiam cih leh, hih khuapi in, mate, Topa aw, na muh mah bang hih khuapi pen nuam hi. Khuapi omzia nuam mahmah hi. Hih Jericho khuapi pen nuam mahmah hi. Ahi hangin bangci, a tuisia a mite hih gam ah kipung thei lo hi ci hi. Hih khuapi pen nuam lua mahmah. A khuahun zong nuam, a lampite uh zong nuam, a mite zong nuam mahmah, mate thunuam thei mahmah. Ahi zongin a piatana khat bang om hiam cih leh, a tui nek uh hoih lo. Mi kipung thei lo. Mi kikhang thei lo. Tua khat om lui lam hi, siapa aw, bang cih ding hiam? A cih tak ciangin ah kiniamkhiat takin Pasian mai en in, Pasian nasempa thupi bawlin, a mai en in, sia aw, tua bang khat om hi, a cih tak uh ciangin ah Pasian nasempa in bang ci hiam cih leh, tua leh hai a lui ahi lo maw, a thak khat, hai a thak liklek khat, a kizang nai lo a thak khat hong la vo. A sungah ci koih un. Mate, a sungah ci koih un. Tua khit ciang ka nung hong zui. No va pai vo, ci peuhmah lo ahi ve mate. Pasian nasempa in ah, Elisha in ah, hai thak khat hong la photphot, a sungah ci koih. Tua khit ciang pai ding. Tua na tuilakna uh koi teng, na tuilakna uh a phualpi ah, tuinak ah, tuibul ah pai ding hi hang. Tua hi leh tua tuibul ah paipih in ah, a pai khit tak ciangin ah, tua tuibul ah ci lawn in ah mate, cite, a cite lawn in ah thupha pia in ah, hih tui a hoih in ka bawl khin hi, ci in ah, Jesu min tawh mate, Pasian min tawh tua bang a cih tak ciangin ah, tua tui pen tuni ciang dong in ah, hih Elisha kampauna tungtawn in ah, tua Jericho khuapite a tuinek pen tuni dong in ah hoih suak hi, ci. Halleluiah. Tuni dong in ah tuinek uh hoih suak in ah, mite pung ta in, mite uh a mel hoih ta in, hih sung mun ah a tuisia i cih in bang piatana omsak lai hiam cih leh, mite pung thei lo. Mi pen ahi lo lo a piang mate, a hai a cing mel lo cih bang khawng piang in, tua ciang numeite bang hi leh nau kisia pahpah, a tau tolh pahpah cih bangin a piang lai ahi ve hih Jericho khuapi ah. Tua ahih ciang a hih sung mun ah kamsang mah hi, kamsang 50 te in ah, kamsangpi Elijah zalaihpa Elisha tungah hih bangin ah, sia aw, hih bangin ah hih Jericho khuapi pen nuam hi. A khuahun zong nuam hi. Gam sung zong nuam hi. Khuapi sung zong nuam hi. Van le nai zong kicing hi. Na khempeuh a nuam hi. Ahi zongin ah tuinek hoih loin, ta tolh in, mite si pahpah in, kipung thei lo hi, a cih tak ciangin ah tua bangin ah kamsangpa Elisha in ah hih bangin ah thupha pia in ah, siansuah in mate, tu lai phau leh siansuah in ah, Jesu min tawh thupha pia in ah, tua kipan hih mun ah sihna hi a, tatolhna hi zongin piangsak nawn lo ding hi. Hih tui a hoih in ka bawl khin hi, ci in ah tua Elisha kampauna tungtawn in ah tuni ciang dong Jericho khuapi ah a tuisia nawn loin, a mite uh zong tatolh cih bang, sihna cih zong om nawn loin ah, pungman takin paito in ah, khuapi nuam semsem suak hi, ci. Tua ahih manin ah hih bangin ah Jericho khua mite in, kamsang 50 te in ah, kamsangpi ahi Elisha thupi bawlin, liansakin, thudotin, ahih tak uh ciangin a gam a ding, a khua a dingin ah metlawh hi. Halleluiah. A thumna, a thumna, suplawh, ahih kei leh sihlawh, beilawh. A thumna bang thu hong om hiam cih leh, hih bangin ah hong pai toto tak ciangin ah Elisha pen Jericho khua panin ah Bethel khua, khuapi lam zuanin a paito leh, paito ngeungeu mah tawh tawl mahmah, gim mahmah i sam ding ahi ve. Bethel khuapi lam zuan a paito leh, a koi pan hi ding hiam, a khuanawl pan hi ding hiam, naupang 42te in ah na zahko mawk ahi ve. Ei Lai Siangtho ah 12 ci ahi ve. Ei lai li mangngilh, kimangngilh thei lua maw? Ei Lai Siangtho na en leute 12 a ci hia? 10 zawhte ei lai na behlap leutun 42. Bang hanga tua ci ngam ka hiam cih leh, Lai Siangtho dangte ah 42 ci hi. Naupang 12, ei Zo Lai Siangtho ah ei lai li lian kimangngilh ahi ve. 12 sanah sawm, ei lai li le nih ci leutun ei lai li kimangngilh maw? Tua sungtakah naupang 42, version pawlkhatte ah naupang ci loin khangno ci mawk ahi ve. Khangno. a khangno milmel, ahih kei leh naupang vive, tangval nungak, tangval nungak zong pa kei vak in a tangval vive, naupang, naupang ci lel in numei pasal zong gen tuan kei maw, khangno ahi zongin ah 42, 42 in ah ka laisai ci-in ah, ya siapa Elisha, sia Pasian nasem ahi lam zong thei lo zong hi mai thei lam khat ah maw. Kei bang ka lungngaih tak ciangin ah Pasian nasem Elisha kamsang ahi lam zong a thei lo zong hi mai thei ding bang hang, naupang lai hi ven. Maw taw. Tua tak ciangin ah i naupang lai pen kikheltat nuam hi. Mi khong ko, ahih kei leh mi khong sin, ahih kei leh mi khong no teng thong cih khong maw taw, i naupang lai om thei mahmah hi ve. Tua bangmah in ah hih naupang 42te in ah Pasian nasem, Pasian sathau nilhpa Elisha a muh tak ciangin ah ko mawk ahi ve. Bangci ko ahi a, talkolhpa, talkolhpa, na pai na dih ah Bethel lamah pai to mengmeng, pai to mengmeng ci-in ah naupang 42 in ko ahi ve. Zahpih ahi ve. Ko bawl ahi ve. Ei mi 42 cih thadah 10 ngen loh khat le nih bekin ko le zong kizadah mahmah hi ven maw. I mi naupang 42 in tua ci peuhmah leh a heh lo kua ta om di maw taw. 42 ten ci ziahziah, talkolhpa, talkolhpa, lukolhpa, pai to mengmeng ci-in ah ko mawk. Ka laisai hihte peuhmah a neu lai Sunday school kah lo maw le cih ding hi ta hi ve maw. Na sa lua. Pasian nasempa hong kitheng kei ding ahi ve. Pasian nasem khat ahih ciang ka laisai hi naupangte. Naupang lai mahmah ven, bang cih ding ka hia. Suang tawh deng suk mahmah ding ka hiam dah cih hun zong om mai ding hi maw taw. Peuhmah mawk. A nu a pate la kim a pam a la om kei ven, hih naupang hon khat sangkhak khin hi ngel dih ve, kihon thol ahih ciang maw taw, kikhawlkhawm ngeingai ahih ciang. Sunday school zong na kah lo zong hi mai kha ding ahih ciang, maisak mai ning e zong ci mai ding, thu tampi ngaihsun kha ding hi. Ahi zongin a sawtna ciang ko citah ko mawk ahih ciang a Pasian nasem Elisha pen lungduai zo nawn lo. Bang hang? Leitung hi lai ahih ciang a, leitung ci le sa mah tawh nungta lai ahih ciang a maw taw, hi zo nawn lo, kitheng zo nawn lo hi ta ahi ve. Bang ci ahi a, talkolhpa, talkolhpa, pai to mengmeng, pai to mengmeng a cih tak ciang bang ci? Topa min tawh amaute samsia hi ci mawk ahi ve. He mawk peuhmah no. Kei tua bang a nong ci, nong ko uh, hong ciamnuih bawl vial maw ci-in a khasia peuhmah. Bang hang? Hih sungah zong pen lam khatah a hoih lamah ka ngaihsutsak ciang bang thu om ding hiam cih leh, ama naseppihpa, a it mahmah a siapa, ama mai-a senior pa pen tawh kikhen ahih ciang a khasia lungzuan a sin tom laitak zong hi mai thei ding maw taw. Ei bang hoih lamah ka laksak ciang tua bang ngaihsun ka hi. Tua ahih ciang mah lungzuang a, Jericho ah thupha khat bawl sam in ah, tua thupha bawl khit ciang a lung bangci dih a, lungsim kihen pian khat, lungsim suakta lo khat a Bethel lam zuan a a paitohna munah naupangten tua bang a na ko, a zahpih, a zah ko tak uh ciangin ah a lungsim theng zo nawn lo hi mawk ahi ve. Mi khat bek hi lo, 42 ahih ciang a na sa lua in ah Pasian min tawh, Topa min tawh samsia hi ci mawk. A na ka sep, i Topa Pasian dop bawl kei ta hen ci kha ding ahi ve. Topa min tawh samsia hi ci. Topa min tawh samsia. Tua ciangin a bang ci, Topa min tawh samsia hi no aw, a na ka sepsak i Topa Pasian dop bawl kei hen aw, tua bang a hong neu mu vial, hong simmawh vial, hong ko vial maw te ci-in ah Topa min tawh a samsiat leh vompi nih gamlak pan hong pai lian. Vompi nihte in bang ci? Hopih vet lo ahi ve maw taw. Vompi pau thei lo ahi cia maw. Hopih vet lo ahi a, nong nam lo ahi ve maw. Petlum hi mawk ahi ve. Petlum. Vompi nihte in ah naupang khangno 42te, tua Pasian nasem Elisha a zah kote, a zahpihte, a ko gawpte petlum mang hi ci, balnen balzan mang hi ci-in ah hih sungah gen hi. Vompi nih hong pai in ah naupang 42te balnen hi ci. A sa a ne hi peuhmah lo ahi ve. Balnen balzan, a khut a khe, a ngawng ah maw taw balzan ah puansia bangin ah koih hi mai ding ahi ve. Balzan. Hih sung takah suplawh dikdek mawk ahi ve. Sihlawh uh ahi ve. I tapidaw nuntakna khat veivei tak ciangin ah tua bangmah in ah a nu le pa i kisapna zong hi mai thei. Ahih kei leh khangnote i sikan neih lohna zong hi thei. Naupangte sikan neih lohna zong hi thei. A muhna uh zong neu zong hi thei. Ahih kei leh Satan nasepna hong lut vat zong hi thei mah tawh. Pasian nasem khawng hong pai tak ciangin ah hih bangin ah ei tapidaw nuntakna sungah mate Pasian nasem khat peuhpeuh i khasiatsak leh ei a dingin dahhuai mahmah hi cih lesson tenkhansa hong hilh mawk ahi ve hi. Tua ahih ciangin suplawh mate ei tengah suplawh hi. Bang a suplawh hiam? Mawk suplawh hi lo in ah a thaman hi mawk ahi ve. Ko ahih ciangin Pasian nasemte tua bang tua bang hi, tua ci hi, mate a talkol hi, tua bang hi. Ahi zong a kengkual hi, a tun tom hi, a tun sau hi mate. A kipan tampi ko nading om lua mate Pasian nasemte. Ahi zongin ah hih sung takah a ko tak ciangin ah, a ko gawp tak ciangin ah mate a thaman pen a sang hi mawk ahi ve. Tua ciang dahhuai mahmah i tapidaw nuntakna Pasian nasemte, i siate, i upate, i makaite, Pasian sathau nilhte pen i khasiatsak lo ding cih pen hong hilh hi cih pen a tenkhansa tuni tak i gen nop bulpi hi. Tua ahih manin ah Topa mai i zon leh mate Topa mai i zon leh thatang hat thu i suan leh kigim ding hi, kitawl ding hi. Ama nasem, ama i mizatte, ama sathau nilhte tawh kam kum lopi a, phal lopi a i sep teitei leh a gim a tawl bek si dingin ah gimlawh ding hi hang. A nihna ah Pasian nasemte mahmah i etin i siate, i siamahte, ahi zongin ah upate, makaite maitang en in ah aw ci thei in ah amau deihna banga i zuih a, amau thupi bawl a, thudot bawl a mate i nuntak leh tapidaw nuntakna sungah a metlawh ding hi hang. Tua bangmah in ah i khangno nuntakna sungah nang khangno luate, nang khangno mahmah lai na hih man kum tampi nungta ding hi teh ci zong amah khan theih hi lo a mate. Hih naupang 42te kuan a si ding ngaihsun peuhmah ding hiam? Naupang mahmah lai kha ding uh hi. 42 hi lai hi, khat le nih peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah ei nuntakna zong ei ngel thei om lo a mate. I khangno lai mah in Pasian a it, i khangno lai mah in Pasian nasemte a it, a thupi bawl a i nuntak thei ding pen a kideihsak hi hang. Tua hileh suplawh het lo ding hi hang, sihlawh beilawh lo ding hi hang, metlawh zaw ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni tak hong kikhawm mimal kim in ah gimlawh suplawh het lo in ah a metlawh kim ding i biak Pasian thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam kei, hun tua zah sak ni.